Croeso nôl i chi, mae'r tîm yn barod. Ac mae dau o siaradwyr mwyaf Cymru'n barod. Rawn ni felly at ein tîm sylwebu, Ray Gravel a Wyn Griffith. Diolch yn fawr, Elari. Ie, nelen ni dîm da, mae'r geiriau Tebot a Tegell a Di yn dod i'r meddwl, ond dim angen rhaid yn y drefen yna. Wel, diolch i'r drefen, Ray, mae'r diwiau tywydd. Y diwiau glaw ond plaid ni yma heddo, a wedodd un wag wrth ei reformiwn. Nid cwrso Will Carling. Ddylen ni fod yn ei wneud, ond cwrso Michael Fish. O bosib i chi'n iawn fyna. Dolan o'r gwrllewin, oedd yna drwch o eira. Credwch neu bydwch yn tanethu'r ffordd lan, ond mae'n fwy'n iawn mae heno. Mae gyda llawr yn edrych ymlaen yn arw i weld y wylder bus yn cyrlamu ar y maes yma, a hefyd i weld yr ymateb o ddiwrth y bechyd lleol Pont y Prif. Ie, dyma'r tîmiau Dennis John wedi dewis i'r ddeg o chwaraewr rhyngwladol gan gynnwys Tom Phillips, le cywson ni. Cybed ati yn gadw'r pum blan at ei gilydd oherwydd bydd angen y llwyfan ar Lewis Lloyd a Williams, os i'n hwy gystadlu. Y tywydd garw dyr o'r cyfle i Neil Jenkins a Dennis i ffrwydd ac arnos yn oer arall. Gweddio mae Bale yn ei dwylo fydd Geraint Lewis a Gareth Wyatt ar yr esgill. Natal wedyn yn cadw 40 o'r tîm y ddechreuodd ar y nol. Y mewnwr Craig Davids yn yr unig newid. Fe gawodd Macin Josh Brits a Sawer bydd lwyfan parod gan bum blan Wildebeest nos fawr. Ac yn y canol bydd profiad chwarae dros Natal Sharks. I Appleford a Shradder yn fwy na defnyddiol. Gyda'r cefnwr Henderson yn ymosodwr parod. Bore ddigion a bore ddigesau, ladies and gentlemen. Mae'r ymwelwyr heddiw yn dod o Natal yn Ne Africa, felly rhwch groeso iddyn nhw. Please give a warm welcome to our visitors today from South Africa, the Natal Wildebeests. Are you ready? Yeah. Are you ready? Yeah. Are you ready? Y capten Craig McIntosh yn y canol, fe yw'r gŵr hynna yn y garfan. A Kevin Shradder gyda'r mwyaf profiadol, tri chais iddo fe yng Nghastell Nedd nos fawr. A ni'n deuddeg, wel Jeff Appleford yw e, mae e hefyd yn creu partneriaeth fywiog iawn a bygythiol gyda Kevin Shradder. Now, ladies and gentlemen, a nawr, boneddigion a boneddigesau, rhwch groeso i'r tîm cartre. Please welcome onto the field, Pont y Prydd. Arsno wythnos diwetha a gamblo ar ei ffitrwydd yn dilyn i ymadawiad ag Las Vegas. Bydde Neil Jenkins tasaf e wrth ei chwarae, ond Tom Phillips, wel, sôn am America, dyma gyfledd y fe, neud i farc yng nghanol yr hengblan yna. A Gareth Wyatt, wel, mae e yn nabod gwir Natal yn ddigon da, fe sgoriodd e 4 cais yn erbyn tîm a 20 Natal nôl ym 1996. Dennis John, mae e wedi wneud i waith cartre, credwch i fi, ar Wildebeest Natal. Ashley Rowden o Undeb Rygbi Lloegr. Yw'r gŵr yn y canol, Graham Hughes a Chris Steely, neu Sili sydd gydag e. Tîm ifanc Wildebeest Natal wedi sicrhau un pwynt bonus nos fawrth yn erbyn Castell Nedd. 6 chais iddyn nhw, 36 i 19 o fi, a deiliad y Cwpan Challenge.
Pontypridd yn dechrau i hymgyrch. Wedi penwythnos saethig iddyn nhw a penwythnos diwetha. Chwarae hyn o. Mewn crysau gwyn yn benna. A'r cân rhyfeddol o ystyried y tywydd anffafriol yn stod y diwrnodau diwetha yma. Mae bois bach na chi ddaliad perffeth yna gan y Peter Meibar, dwi'n meddwl rhyw pimp ar ei gefen i'r Fylder Beast. Dim unrhyw ymheaeth o fe yn hawlio'r bel o'r dechrau.